Mwana sana mwanchumulie beta seni Kiandizi TV nebiro binde nendengo kwaliania asomoro bilio bwense iyo boncheria asili tukulia lero lya Ijumaa tariki 11 mutinyo gatanu na gatatu umwaka yoiga bwechiribu bere 2023 na mange tro chagendete kokolekana asense ichu ya Kenya na bigo mwanchumulie turachusanga na ya mange asi omorobilo iga na bokwenda gutubwatia asense mwachiche mitandao asensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital na bega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News na bega sensemo ya website na bogatonya gwetera www.ndizitv.net wego na bokugenda gusanga na into kerenga kiago autumanyinga yo kubwatia umorobili koru na bayigo na rayoro chagendete gonchelia gwetera sinambiga bwa screen yago manchumuliani gaba Kenya bagendete kwerobelia asogo chengera Youth International Day ritkoria ankyo nabona yo gusanga na into tumanyinga ngikoreche serikali ya Kenya kwanza yabereke gwikirania sensemo yabasae ababiri bagosoigwa serikali nchiranero serikali yaberige kubasira elinde kweneke na barabo nkwegenderere bare manchi mulingo kwaligani bene elinde tosanga asobwa mediterranean Frida Kerubo atsinga kitoroche chiskuru nchebete chikubunga bene abana mbabete bakoirananga haso mutimo komuke igobo mutinyo gatano na gatatu nabo igo manchi muri nabo gotomanyanga nare yali kwa rochagendete kwenekigwa anabono ase sekteri ya obasombi manchi muri yeli na ndentoroche ikiombekelige kurigereria okonyora kwa bakori mirimo be serikali SLC gusigetene mishara anke betege kwaneki ngabakori mirimo be serikali babiri ba commenterwa enengo yabo asikolende asensemeri yo moraibwense na bwo mukonyoye barabonigo batikalete oso mushara obonigo tikalete kobuli gona bakogenda gusanga na intwe utomanyinga kubwatikana na uchumi bunere asensite ya Kenya nere bya abakori mirimo be serikali bagendera commenterwa okonyora kwabo igo manchi muri genda gusanga na intwe asomorobiliga bwensi yo bonchirire abo igo ntwaranga asensemeriye Finance Act yabetege kwetibwa bene kurwa asensemeriye kigambero amagayo gotenini wasege kagekego nabo totebya nga impact kiyaretera society yetu manchi muri nande turoche abasae mbagendete kwirobelia sorongorwa gusikwa nekyanga gosira nabale nabo yokonyora ogosiro kurwa sensemeli yabarai asili tukolera ngo kumanyanga kiombe kyabasae kurwa sensemeli yabonchari ambagendete no morobilyo bukoligereria na kibalegenderere barabwa abanyene wetero gosiro kurwa sensemo yabarai babo igo manchi mulindo cyo kumanya manga legendete gukoleka na sensemo chiri asibakoragwa no morai wekiombe kerya busa boasochora kurwa sensemeli ya bonchari igo manchi muligenda gusanga na into asomorobelega wensi yo boncheria chingaki togendete ko nyumugeni taikirana ase studio oyora chigotomanya obokoreri ase sector yobosombi manchi mulire atawirto gukwanera iguru yebyombe asa abantu bagendete kubika namo nabayigo kwenekyanga ngwagendereria bali na gusuka bosyo asingencho yoko gacha enibo yabo torere abantu bande bagasoa se byomba banda ase chisako nako gacheni we abona gusira nako rwasenchere ya mugo cya sencherende nako enekyanga ngogendera bali sensemeri ya boda boda mbabete baguchaki sako yabo yabeteke guchaka umwaka uri eta yabereke gukora umwaka yomo mbabete bakoyesiole bene sensemeri ya nyakoe esako korkwanga nyakoe umugumo transporter sako ibabete bakoerera obokoreri bwabo manchi muri na bogo tumanya na botoko sanga naye tumanya nga sake yo mbakoreri kiboliye kurwa na inde nabana boda boda boka igomba bete bakoyesiole bene nabo igo guchaka kegima emirime mekirano nabo igo gusanga ngati yali babiri bagokora sake yo gesa ichaka gwikira bona igo manchi muri atiango tusange na barabo toiwe sensemo yabo na kibakoerera asama lieta ngoruku bonibas nsongo ndioki chairman ya nyakoe umugumu transporter sako insaiga buna turaiga lero ni gotwabwate koronchi esako yeito ya nyakoe umugumu kurutwa kanyajagete yakoriro mwaka twakorira mange kurutwa kanyajagete kosebu singi 30 bakabona igatwa chire singi 40 etotagete ko siri obotaka kurwa se boda boda baito
ekiagara ntwagaine twakachikura chiarenge ntoche tokonyu na boda boda na mama mboga bona twamwire goitenenera tweka abanyena twigoire sako iye gochikotokonya gochimambia esake yebunere iga yachira atua ere ntambe nebwata omogondo nebwata obisi equipment chiganeirie nebwata computer nebwata ebirogo bono esekia matoro chikogora already ntobwate chipikipiki ibere chigosabu aiga buna etura esako yeito igo ngochiko boine kare jabarundi baita barensa intu bari twasoire esako already twachakire kona cha pension yeito ngochiko nikare chibichane yebisini bita bisoya ko sebu chibesa toba chibesa abande bagole chipikipiki abande bachikwa bachiranya ole chinyomba serikali njato achibese ngaya to achibese every Thursday ngoma ndo babisieto twarora ni chibese mande ibotambe ngwana na tole chibese chikoro kweme round igo twatemira kwana na gochimaga iga chibese tokorwa ne choko montako gore mboli siringi 6,000 amone twani ya siringi 1,300 igo ngoini kale ora boda boda asio paletas bale kuitini sub county yeito ya Mosocho tiga bachiunge amone esake yeito ne bakonye kiaga bono ndobwata masakara isaine ndobwata certificate jira serikali ya toyete igo timo wana bonde bwensi nyorene ama bati yeito aya uchaka mambi ngora na dora mapati apota pota ansaiga abara imbale ga bakoro kawarai kero mondo tigakore gasiaye atigano mwana pota pota onya ko sugume mesigo onya ko wasia mandasi rosia mandasi onya ko le para se chigari ngandie gari onya ko le ase pota pota tinna imara ko ngandie pikipiki yao onya ko le mogondo kena mogondo oleme ekikyo kana kinda ndatigere abana pota pota balensa abantu bachiungire bataite goto sarani na koire stage yeito lakini bono ntobwate certificate chichikoro teinga nsa ntole pokore ororo na kore gasi mbia mono Asama lieta nguru kujuminalis barokukaya de secretary ya nyako mumo boda transport sako ero twabwate road show joko igora riba gakuchia se community na riders bande bo sibali midini ka ward na kucha South County batu join kwa hiyo twabwate riba gali nene joko igorege kuchia saba bosi mama mboga abantu bamchengo abantu bagosambiriri aba mama kioski kera ina yo mwana biashara ndio tegeta kokonyeka na twale komera na twale kwa ujumbe nga tumirane aigo bisi kubwatara namwe birengere rigero to sake ne sako to jani to mwako uri mutinyo gatatu kiraboniga nibwate members 55 abara very active wa contribute siri jarwa ikera lituko matukatana asebi kimane Friday siko utwa watu ujumbe yu toko bazaba tokonya igere toga nene manifesto ya serikali ikiagara ya serikali na watu wanyite senate committee atoe report ya collegiate ama ngana boda city sako kora ntoko saba kora suwango igere bale gureti igere ubu tanta ngororo kati ya association ni sako ngara kwa bosi ara itwa wata city kuliala sama lieta nego andro mukaya usongo se simba yetu mangana sako nege tukia chirare bantu bana bamukitanga nege tukere bosaigo lakini nege tukere kia maana sana asengenjo esako ya byalire merry go round kare ya byalire merry go round mbanga kabese gitaria na gora kamori gondo tukona kubeka kare sikaria bona kubekera matoke esako mbando ne tichibesaria sinchiri gukomerezano ekiage kana ko kyagura nake barirete gondo jenga ebituma byane na rutaime ebyomete bya sana igobono amangane sako tari sako jirichi arenge kare amangane sako esake yegere yitontu ndivicho teri yo montorio tamanyeti igere yo montorio manyete bari torato korundi chipikipiki kisako cyakora ruchigo sareri rieta sengenje murabona todi okwana gure saka abantu bande bagechigwa nge sako nembe yatulire chibeze chinyinga sako nero gokora utamanyitie chairman utamanyitie secretary utamanyitie treasurer bono iga
tumanyete secretary tukamanyia chairman so ase bono ige vijana baba bono iga yakona kongainwa koirwe roro esakeye ya to benefit ya bantu bande tutagite na kiro montanyore na kikiagara tukabeka siringi 30 tukaro tukabeka 40 na no yore insaikere egera abo gori eroni bare chimemba ase esako igo ituko ndiyo toko tigori kubeza na ituko ndiyo tuta benefit kuru ase sako yetu muna twa goro mugondo muna bona twa banga ngato jitobeke no nemete Kenya Power gojo to promote rende to to abere biya matukabera ta tuiga ko to abo to atware chimilioni gete Secretario bere njega iga muna ndororo igonde muna member ya sako nande gondo mubasta ase sakeje na beriro engaki sakeje yankonyirenje ase ngenjo mwana muna gosoma igombe tabana babere school oyo mform 4 oyo mform 2 sake yankonyira ase ngenje ko tayange bese nagenda nakane school abana bana ndoche ngambia bali na incho monyene ndoche ngambia ande sako yeito ndoche stoka endreta bono iga tutaketeke enderere na ndege enderere ngaki entambe goitaniga tokonye sabira nyasaye anya ongose angosa barai baito wanso murayo ito songo obwato moyo murabu obwato moyo muya nyasaye murende na ndamoseseni Mbia mano sana yone sako ya Nyakoe omugumo transporters egendete gukwanira igoro yo bakoreri bwabo kurubaga cyagite buna abaunchereria ba boda boda babere bagokonyeka nakiyaberige kubasira anemo na soko eneke buna nko egenderere bare asekerenge kenene kiringa no goseria obutaka omwanchi muriyeria togendete gusanga imyomorobere bwense obonchereria togendete gokumanya ali agendete gokorekana korwa ase ensemeyo kurinda umwanchi muri tobeto gukwanira igoro yebyombe asegeke getambe timeti ya isko gari no rase kyombe ngeroro kya mail go round ngeroro bagokora table banking ngatenga litkoria jmaine tobeto gukwanira igoro yekyombe gya vision youth ekiba korobo koleri tobeto gukwanira igoro yebyombe bingo mwanchi muna bugusangana ncho manyinga obuyabu yebyombe mbire byebi anemona kertu arodinga abantu mbaroro babere bakoegendereria gwitira ebyombe bagusangiriria kabesa kalika agakeba bwate abagachamo kwanyora ngambiro roro kuimukie loan kwanya gwakana ngora ngoto manyinga aya sensemo yago nora se kyombe by the way orato manyango mbuya kioroche kyombe kikyako mbaroro babere bagosa ebyombe actually byabere bakonderigwe nibo yabo actually ngeltenga antizide umwanchi muri narorigete ujumba gatebanga ere kyomba so etaga save chibesa so mwako mugimega ikarira go chikoegu akanyora nga tabeti gakoegwa nibe yubyumbe binde mbiroro byabere bigotanga mange namono astwaro idastinsemo chindenga byombe ngokonya bire gusiria obutaka ngokonya bire gusiria amarua ase binyoro anda abaswati mbade banga ngotoliera gosingo konyere chisegi chiegenga konyora nga muntu ngwerigeriare osoka gusisa busia se kyombe tari guchikonya gutwara lioma na nkagari okonyora nga geko bekyo muntu oba busy omanchi muri nana bugusanga kurwa sensemo yago utumanyinga sensemeli ebyombe nakikwabere ko konye kana kikwabere ko kwegendere ubuyamboro rasogoso ase ebyombe igotumanya sukubwati umoroberi koru emambi yabono ndogendere gosanga na intwe asinsemo chichimitandao asinsemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabega sensemeri ya YouTube wetera Ndizi TV News ngomanyigo nga mugene tobili tukolia lero umunyakirugo Okisi County Matatu Workers Association njirali go chango kirana rasi studio tochigosanga nera mange umwanchi muri ndashukwanire go yobokoleri bwense moya matatu esekta yobosombi anomono chinga kichiga chirusa abantu bagendete go travel gura senseme mugucha senseme yende ananda roba seme gucha sechintereba ndo rangana manga gucha kodokana gaiga asichipara omwanchi muriyeria bali bago travel tokobatenga save travels na ichintereba baito babe maiso aso Burundi bwabo omwanchi muri ntuchikosanga manga ase sector eyobosombi tumanyino na maguri na kiaberiga koene kigwa na kigesa mabuta menta na kyobokoleri bwabeire ambinto kibiri byabere bigokina na kiye sector ya matatu yabere affected abantu nyene ntwaranga nkolera bara actually enga mbaranyole nibo buyego gumunchi muri egenda gusanga nintwe asomoro biriga
haikara kurigereria nga antu abatugusanga ne kiombe kemo ikoroko nga kamniambo ekiombe kyo kyabere no asobo koleri asemia kange tato igene kyabere kya gukora mange seba kugendera kurua maigerio na kia sensemelio bulimi na boigo bonchereria muntu ne kyaboneta kulima endagera yaye eyu isaine na boigo kwene kyanga nkuye irare chiro ekera alimire gali mugondo ne kyabonete kwene kya ligesa ya kabisa igo manchumuliria kubwatrana ne serikali ya kaunti ya Kisii babere bakoyegwa maigirio na kibabwenete gusimika mbuyo kibabwenete gutumika antwaro chino na sense meri etc na kyabalimi bale gosomigwa na kibabwenete go testirira baliabo nando buyobo go testirira baliabo mboro byobo asoka ne kyangari gesalingia umete manchuli muliriria ase sector y'obulimi nebwa tamange gocha se sector y'obonchiriri iganyo bulimi mboyo bonchiriri na ara sense meri mbogo kolekana ana tobe tokene kya sense mendo monchumuliria kemelingere twarire kibolita sechiro bono igatimeti na se rogongorwa gusioka gose n'ensengima ya Kenya egetungu ngereke iganyangundi manchumuli egetungu nyangundi bono igekibolita echiro actually no niligo keriege kekerororo ligoliri ayelire igoro mono egetungu kero twakagorire bitungu bitato 10 bono iga ekemo 10 atimetia sensemo yagonyo gwachite echiro osonyo kore echiro lero Friday dane echiro litukuli echiro ya nyakoe onye goro kwaringa se echiro ya daraja 2 timetinga kikwaro cheli gorire bitungu olire bituma rero bikiro motodo 150 ase echiro ya nyakoe na ena bogo tomanyanga oserero byagure actually neligorire Tuesday ngo gatebi timeterero gose byagure na bogo tomanyo manchumulire ngaki bituma byagure asinaro robede bikire motoro 120 abande 130 abande 100 actually motoro wantenga asense meli ya Kitale baikiri 8 bobo motoro timetio sineke maene gosena na kibali wako tolire kora asense meli ya Kitale na bogo tomanyanga bituma motoro irenga bede bikire nandege ntonkero rabantu banchite sana ensemo yeskali actually mati yeskali ase ensemendo mwancho mulirere yanga yere ali golire ngale ikire ntoro chenga abalemi bangire bakolera mono kubatikana nga e company nero yabete ya West Kenya eli go CMC mbate betenga ebeke go siekwa timeti nkibale gatebere beke siekwa osina machike tarabwati aba maikiranu kole ntokaraba limi bakolera mesiri babere bagosimika ngai bago chakoira abo teneni kora se company ya West Kenya iyo kora siskali mbabete na baro bakoligerelia ngane iyo bakabolia ngam tige serikali iri gichinjira chinya cyo gusonsora mangana yeskali tayo ngeskali nero rego chagocha kora chinse chirje skonto metiri kolire skali ndichiko wose na endeli ra chikomenta igo sector yeskali nebwate omuchanda ke igora kine serikali negendete gusonsora kwa nekinga kokorere kwengo ligolingo balire bya mancho muri ekaro koligereria asense mo yesabuni actually konyara nebire sabuni nerororo ndobate type chinyinge che sabuni lakini type ya monerororo yesabuni ligoliri ya element ritemete gose niga iga sense mo ya embassy oka lakini kolende mancho muri naboko manye sabuni ya menenga by the way nirenga yikiro mote sinaroro rebolite bona iga bachire ko ye product ngao na boigo kwene kya bona sabuni itiri gotoka sai ko bwatkana no komenta kweli gori yabetege komenta igo manchumuri na nabo komanyana ne ke sabuni eyo asore ya mentri gori osina betigalte ko baiga yo manchumuri genda usangana intu asomoro biliga bwense obonchire bono mambia asente tutumirane ne kyombe igia kaminiambo abago chikutumanyia obokoreri bwabo kurubaga chagete anali agati ali babere bagokora metie producer ne gose mangana ikwabere goko yabeka boikirano linde torarenga gosenga ntosange n'abanyakyombe korwa sense meli ya kamniambo batomanye naki obokoreri bwabo bolego manchumuligereria enda gutubwate sinsemo chimitandao sensemo ya Facebook Wetrandizi TV News Digital na bega sensemeri ya YouTube Wetrandizi TV News sensemo ya website na bagotonya gwetera www
www.ndizitv.net abo gona bokwenda gusangana into kerengeri kyao gwetera sinamiga abo screen yago utumanyinga yokobwatia omoroberi kuru ancho muriete toso ya sense meli ya kabere ye studio elinde tumirane ne kiombe gya kaminiambo elinde batumanye obukoreri bwabo kurubaga chagete goika bonoiga mbia mono njeno mheshimiwa Vincent Abuga ondo mu MCA we ward ya Bugusero abantu ba Bugusero baroje ngana beru ya banchore erinde mbara semyake yetano litukuria rero nda se kiombe kya kaminiambo pioneers ekiombe kiga kyabeire kego konya abantu tali aba Bugusero boka tigante benga abantu bonse ba Kise County ekiombe ganene ekego deal na mangane oborimi ekego konya abantu baito mbatugete chombe basimegeta matoke basimegete chi avocado babwata chi nasari cha chimete. So I want to encourage ngebyombe binde bitware ogotarere kyombeke banyare koranga ninki bakora erinde nabarabu bachakeroro ine nchire yemo turanyare koenebo abantu baito batware gasi bakora because you realize boni gas toikerete gas stage onko encourage ngabasai bari abakemugo kinabono moso asebyombe ekere muraso esebyombe obosemi mbororo borobonge nago kirerero koba no mo nene bwamangana ya a forestry na nataka kumshukuru asenge nchio kwa support yekiombekega na bete kwa yekiombekega chombe ikomine mwa soko chakera na nina bontagete ko musabanga ibu post boga konyorenchira akonye nebyombe binde boiko mo especially ase ward ya ne Bugusero. Finally ontagete ngira nerie kiombe ngambia mono because bachakire ese gengiye yo kurwania abantu bakonyomoro ontagete ngagotoko beke nchiri abantu baite sababu ekogera tukana maru era maru akorosi uchinga kieji tari korosi wasenjererengi atware ji shortcut atware bintu biko bekume binde biko rugo enjo marieta mayo kondoka lakini omanyakuru obwe boli ngakarega gotoko kina chinkaranje agakarangiro rero kogweta togo chinyora ndonsi chigo karango ememeranja againe kiru yamanyaguru yarosi kwa maru arukulibuti arosi kwa ende process yonse binte bimbiyo ona kingo boli abantu baito beboli ngonye binte imbiyo na maru bakonyuse ne binte binga so ntegete ko basabanga ekere muratige ninche ndabe number 1 kogoka muno erinde tokonya abana baito tokonye generation ya mambi na ende ntebya abasai bali bawukina bono make sure mwaswera se chigurupu neji mobe bokoran na inu mutu refuge ya mambi ada isimbia mono ntegete ko yanire kiombe ngambia mono through the Ministry of Forestry Energy Department jinde bia mono maesini omugambi asenge nchoko baigatiri kawaida abagambia bange bono ganga bakara marume bakubwata barebi lakini yaro ire chinga kichayo tokira igotabeti omuntu umye bia mono tiganya sabaseni naende nabaga niria maya mwezi yoka igondo mo forester Kise County lakini internet sema nyaribari chache Kitutu North na Kitutu chache na Kitutu South na Bonchari na inde nchekerona chite ko ara ibase group yeso kana regas ekini ya forest ingelinga na anene no simikemete na inde mno manyete president itata birenga etagete pate year 2032 tree cover yensengima ever around 30%. Okineka tokolige tokonyora Kise County bono iga igotorati 26.6% tree cover na igo ntutigariti yake toike 30%. Igo na ki muna Kenya Forest Service kubwaterana ne project goroka Green Zone Development Support project ekini kia engelinga etaite pate year 2032 tonyore toikire 30% to move from 26.6 to 30%. Na igo na kito ikire byombange na dito konya konyora members ya bange muna bono ige kiombeke ekero twage chagete mitene ro basimegete esemigondo ya kerumo yo mona simegete mete aide mbaga nte usimeka muna bono iga umuntu na bawo kumingi toko bayira chiombe tora abantu bemete engenjo ane ringa toko umuntu asimeke mete yoka imito mate nko irere ke koba oikomurigerie njera na kia komenya na kia kuragera erinde na ria ratwaro mukibo gosimeka imete
nekitua kubaira chiombe baganyirite bagende gusimika emete bagendete kugonya matoke emete amabere nkori bare abantu bagende kuragira bia lakini kie kenene tokonyara support ria mantu koraka livelihood as a community na igo aigase kitutu na ndi tubwate group yende tari yoyoka nere twachakire igoroke bosamarabi ira ari musocho ana twachakire process eke turanyora babwato muki na baruntu nyara kubakonya mtu akonyire igo anene na ndi ndate babagambi umweshimiwa umwasiza chief we area twabwatire na barabuna kiagerie twikire na bonaga munasiri tukoria rero igroup yentu ayeta kiombe 11 ibara aba member 22 igombare batigareta aba members 11 bataranyora ekero twarigite proposal etwagirie tinga kibesa twabayete 1 million ikiya gurite kiombe ne bintu binde ki training tukagiringa rasima aba 11 banyote kiombe emori gutoka litururu dia korire mitinyi sita bachake kwa members bali bandu ba bataetu igo ntwege nitenga gwikira mwako na bakonyara members bali 11 bonse bakorireke banyorire kiombe ikina reganga yitu na inde gwetania abo munabone kiombe gikora be komuki twabata biri twaba promise ngantu mbabwenta muni group amabera yabo twabaire target ngambanya ari go igikirita 200 ekero kira ikirita 200 eyigera abenganto bakonye gutwara kurende value addition ya mabera abo barosinyone chi yogurts andi tubanyone chi freezer esiba kubeka mabera abo ine regangana ntubwatu ko chivosyo igo nkwegena mbiyama ngwa kere kenyoro biyama kiana akori muna inje bono nabwate chi group nyingi tu ari go support lakini yenkanyorere ngiyama na ndiko chivosinto gano go support mbiyama Anche Marieta na group Simon Okeomboy jindemo assistant chief musini assistant chief ira sub location ngote wiki mbekega na gachageti ya the year 2021 asebone wiki alikia konyire sana sikinyire kiara gangango teba okobo kumera na kwabo wagirire yagirire at least obusali bwanyari kuira nansi kera nyondi tubwate byombe bingi binebiga abangena bako baguchamo nabagakalinde bagamba mangana arama ya sikinyurimi nande banyara gokonya na tugwakira mbiye mono Ministry ya Forest asokondra gokonya nande munankagirite munaboni ya size crime guchikuira nerense ikiyagera bisakurigiri biya seituga tubwato bako neitha bwa marura kinto genda kunya K but iganga ya itenene nokubeka abantu ama mune kiombekega irinda abantu bagendera gukonyeka igonko bakira mbiye mono sana eseke gorikiregeke tagete kuba imiza bachicha sobwamo irinde tunyara ko fomu byombe bingi mune bigaranga sub location tocha sobwamo irinde togendere kwegendere muneke goriyegeke igo ase ministry yaito ya forest na environment no mo MCU yaito tokomo tubwate we ward yaito etoko haji irinde agendere kokonya ward yaito na mane ase byombe byonse pira ase ward yaito ya Boxero South otherwise biyamana sana kwanza ngo bagera ngambo yabono entera bahunganite bakabamo nabaraba baito bari batu begetamo tukaba ikiumbe gwaka ngambo yabono inchomo nyene ngoro Kristobo mbaba okoa nche na omongino na ro take ikiumbe na kumidie kyara na manyete kende gerobori nche no mwaka Moiso na tati samba na tatakonyore kiumbe muna chingombe chikari gotukwa igo na kirenga mbujambo na bantu baito baso se kiumbe ke baoro kiumu na baratuge bintu bine binarire chombe chikoena yamono kirage asenge ncho yeri tukeriri arero na arorire engana engiya mono asenge ncho ye kiumbe ke yaito ya korire rero kiumbe ke yaito kyagerira abantu baito twamanyira amangana tutari gocha kumanya unabono botugi wechi ng'ombe twanyorire ng'a ning'ana konya yaringe ngiya mono twanyorira amabere abana baito bakonyora amabere batwara afya nabo igo n'obwoyo bwaria bwe ng'ombe kutumika tore asoko beka simikira chinyeni nabo igo twanyorire chinsiaga chingeni tutari gocha kumanya
twanyorire ng'a chinsiaga chiri twakorwa na epia class chinsiaga chinde nchiraroro chikomenta eng'ombe yatwara chinguru igo rende twarorera amang'ana amageni gwetere ekiombe eke na abaobusa baito babere bagotworokereria twabaire karibu abantu baito batoikange namo nase itoraganga abaobusa baito motweba toinyore rituko gochia ase erinde mogendere gotosemi ntunto baete karibu biamono mo senior chief oito nere no mo chief wanchete amagenderero ekiagera niga ancherete abantu bonsi banyare kogenda ebiombe na bari abande batanchetie ebiombe gotokorora ng'ao basirete na barabo twabaire karibu mochiche motochoini torosie ekiombe eke giaito kegenderere amang'ana amange yoboriri asire nenchara esire erinde eritotware ototwara obomenyo bokogwenera ase amagima maito toseria amarwaire toseri nobotaka samarieta engoroku Richard Masaure Nyambega wende omoremi ase amayaraganga ekiombe eki giachagete 1921 ekere omogami atebete ng'a abaobusa ngocha barengege motegere moig'waki mogotebiwa ase ekiombe eki ase obogima bwane giankonyire namaete nkingosimeka endagera nagasimekire egikoro nakiburukanire endagera mogondo nagasimekire bwoyo nagosimeka endagera igo efamiri yane ebwate enchara engaki yonsi pi endagera ere nke bono eke nasoete ekiombe eke iga abaobusa korwa Kisii County babe bagototarera nairorerwa mafunso nakingotumia obwoyo bwa eng'ombe nakingotumia obwoyo bwa kisasa fertilizer na mapatiko egotumia obwoyo bwa eng'ombe na bwa kisasa nakio rigesa riororo nario totumia obwoyo nakio nyora rigesa ase engaki eye enchara nabwate yapungukire mwane efamili yane ebwate endagera enchibia ekomanya nibwate chibesa igo bono obogima bwane bwaonchoreire nabwate ng'ombe nabe kwa ng'ombe nabe nkonyebeka ase bagate nyebeka ase eunity anyore ase unity anyora ase iri noche familia yane konyorera mabe kurworo oboyo nkobe kerende ndagera agere ndagera yatumeka nanyo ndagera isine abantu bakoragira namata nkusimeka nitoke nasimeka nitoke jendo yonspi akone kenda tabe nkusimeka nitoke nabe nkusimeka matoke aisaine nkoni ne familia yane gutumeka ase igo ondu bwensi otamati bwe kiombe na kumusabati gaiche aso ese kiombe keiga amanyo buya egere obugima bwa bwonjoreri nabwate mote engaki nasote kiombe keiga akeke nasote kiombe keiga kanya kwa ngotabwa kienje ogosimeka emete onye tubwate bya sokoro emete enje okurukie embuso kwa somote kwanyisimeka kwanyibeke nasari ya mera ke ya mere ya be sitri kwanyire mugondo kwa nyiri mondo katemwa kibusimeka distance go soro bago wose mondo ngi wando simeka omondege simo kabiri semoki to akanu menda to simeka roje me kabiri go simeka distance 1 meter soro bago simo amato meteye yonsi to kanywe bwate faita sa simo gondo ngoto biero mugondo ngoja ya control erosion igo bano emete nyoji chingo to koye chingo igo ne ya muhimu sana aso bwa mondo ase igo ikiombi atokonyire kubistu agachagete kianko yose minenjo ya mobo mbiya mono asa Maria tangor kupatri mataro nchari nkoira ni kiombe mbiya mono sana kiombe kyarge gotokonya ama tukamange sana metwete na maite kobeka ena arengiri kana boigo metura ma ngujikobeka marba go chinse ngikobeka beka iga na tabiri go na aso mire paka na aso ya maite ko kama metura buya chinsi aga na maite kusimeka na manyi kusimeka chiombe rero ni gondo inga chiombe ng'ombe mbwate ni gekor kumati tati tata gekor kuchuti chuti ngoli mona mo bisira ngoli kuchuti ga orengo muyabori agatoa obungaini agatoa ng'ombe na bagere ng'ombe twanyone ng'ombe ngoro kachuti erengiya rero ngo kete kunyo bere igo pake mwana ngo kiabaire tinangi arenge iga ngo kete mono ne chiamani yane kor kungane ere maige nere ngombe mbya mono wati kiombe ga kwatore kiombe watekia bugirwa mano ane nara ukwani rusana njina ndi kujinda ona amorora omungu nero ri kiombe na gokire mano mbya mono pako mukungu wako keta tenga uyu mano ngokete asante sana ya sanya okubeko na ende unya kwendera goto ligirie njira gete na ndo tukini gorake gaki no ro ntoka endete mbya mono amai no sira ro ngona chamere ande gojindoje konyo gojinde jiri mere rinde dia ruwa esari uya bugao mbya mono gaki ndaba neri mbya mono
mwa twasomire bintu ebinga mato twamanye gusimeka ero togogete eng'ombe mbwate kuna kogenda na nyina ng'anyariga uyibone iki nikibono kia maigo nongera nguruka maige ne chia manero na no mugabi naro ne na tikere kimga itinya ganti masini ne ko mlimbi mono ato zabiti ko janga maigo takabera gaiga maigo na ko mlimbi mono gwatura ndiri buye paka twaikira lakini twatia mangatura kwa twakonira maya igo paka twarosi ndo twagwenere ero ndesitongo sitongo na ndo titita wa come on tuka come on ngota bia mono seli bageriga kiombe gitu ya kaminiambo nanjye na ale weta nkanyara abantu bawo kwana wese asoma German Richard Maige na Mr. Agustin Nyakondo ekana jo jongara kana nganje gonde oli weta ne barabo lakini rende nkara ya kiti ange ndemba ama waite kya ne ntugia chire kyanka kaja nkanyara bangina bale mai kayana iga na roba soiro nkagete na bangina boka kanyara bakaka wanda roba soiro kujikuligi kujimaiga konyaranga Mr. Manoa no aro ikura sa forestry kai nande kujikanda kutonyara ndaka no are napa usawanda abanga bange lakini bone kiombekege yakorere kikiaretire amafanikio aseke nyureke iga ebintu twagenire ne binga buna bana chombe twagenire twasimekire emete nemete ina ne president ya tabirenga igeta getugo siria embe iye ko ya to affect iga igeta tenga trikafe bwene ko ba igoro asense ito ya Kenya igoro nantu na to kunga serikali yo mokono wetira se musikemano aso gusimekemete istamana watawe emete buna chigira feria na programs twasimekire na manyansi goeta njone ntura dewa abanyakombe baitu neringa abanyakombe tato beamo nonde bwensi pie sare amangana yagenda bakansaria asetoro chimotwe magega yaya tutagete abantu baitu basaya konyora chombe bantu basaya konyora mabere abantu basaya twara masiare bya kabisa buna bana bangina buro jole mai ga baga saka masiare bya kabisa paka sikoise bakale kulira chaya avocado na avocado ina utagete na twa bori abakubwa igana baro batachita tawendera kusimeka chibe chinyinge elinde tokonyane nchonda bakere bya nchene host kanche mbaete se bakobera gaika nandi tinda baura nande mbagendere tiningendere ko ba una tokunya kuboka kuchibosio. Kwa majina ni Agustin Nyakondo, the secretary of Kameniayo Bioneer Self-Help Group ambacho ni chama ya wakulima na ilianza tangu 2021 na I think from that time tumekuwa na maendeleo mingi sana. Kwanza nachukua hii wakati kumshukuru Bwana Manoa ambaye ni forester kutoka kwa Ministry ya Forestry kwa sababu yeye alitunganisha katika chama ya FFS ambayo ni Forestry Field Farming Field School. Tukaanza kujifunza mambo ya upandaji wa mahindi, that is about food security. Tukaanza kufunza mambo ya climate change ambayo ni upandaji wa michi katikati ya nurseries na miti ingine ambayo iko integration na crops ambayo ni Geriferia. So kwa chama tuko nawe saa hii tuko kama watu 22 and at least by now kila member ako na miti zaidi ya 400 ambayo ni miti ambayo iko integrated na farming. Kutoka hapo tulifanya mafunzo mengine kutoka kwa extension officer wetu ambayo ni Mondi, mambo ya upandaji wa mandizi. And actually hii imetusaidia because unaweza kuwa ndizi moja. Mbia mana sana mwancho muri betaseni ya ndizi TV abana babwatani korwa ase kiombe ya Kaminiambo aba bere bakwerera obokoreri bwabo korwa gachagete goikabono igakondo mwancho muri elia kwani bwali tkolya rero bereka goikase studio tigamwariga ni bene elinda tumanyie na kyakorokwa na boigangikirya korase orogongo rwa gusi karibu sana mbia mano chengoro kwa kwangu mase Igondo manyakero matatu. Se county ya Kisii. Ewa. Karibu sana ase studio. Asante sana. Ntoro che kongo nga chiskuru chabere chiko bungwa timetinkiora ora kwa nerigoro yobokoreri ase sector ya matatu na kimwa bwatranire kwa nekyanga obokoreri obuya ngoikira usemere mongoikiranira ase sector. Nambeyemo. Ekara balimu bakore mirimo yabo bafungire chiskuru. Abana basokire geita abana bo mata bagosose amaboko yobosombi
na inde yanyorekana ng'abasombi aba bagokora obosombi ntore tayare ase chinchira chionsi toira abana aba ase okorigi chibesa ase okobabeka buya baikaranse buya ase okoborokia ching'encho chingiya ase okorokia abana bang'ayana intwe na emeremo tore ase okorokia abana bang'ana intwe na abaibori tore naende ase ogosaba nyasaye ng'a bono ori omoiso naende chigari cheto chikoreki chibaiki buya bono buna bono esukuru chiafungetwe nonya na abanto bari bosonga ari etown bono iga onya ingokwana bori mono barambwatesi mwana tayo skuru chiskuru mate this time round chabungete saa 1 cha mambi mwana tayo skuru otogete stage baka saa 5 cha mugaso especially chiskuru njira to ikaransa na management chabo toka babori nga ekera abana bachire stage aria ngo bamore comfortable na abana baino kobera aria mpaka no saa 7 cha mugaso na mpaka maroho baka tokani yaya tukababori abana aba turabairani skuru ekero babaire stage ali mono morore bobe bagataba yana gotokorabia mubairani skuru na into turangiria biburi baba bache gokoroki bache koboyi lakini nainde mokonyara nga munyale ko bateye basoe chigali mebwangake nabo bagosoa asobo maene chiskuru naro je chiabete garia chinke go chitu taikirete abalimu babo maite to kunyara ko betereri bana ba skuru gete mepi basoe gari turamanya machika skuru eria lakini bari tukiro kwa na barabu skuru chinke ga chitana ine town nkenke o maene naro chena abana bali babo mbachete so egendo ndatebe nga ase chinga kichaitire chinyinge twatemete kubwaterana na some of the schools tokanyara ko batoko beka abana chigalime nonya na abaibori na barabo baisogote abo maene abana mbaigete kendabu buna batanya wika yes mbiyamona sana asoko bwatira na negati chiskuru nabaigo kwene kinga ase secretary ya matatu actually mbarora bakore mirimo ase secretary batetenga bakwene kinga ngo abarabora kiwa first priority babarigire no nega ali basoimenga itinga ine mirimo miya magende tokokoreka ase secretary ya matatu timetia sense moyeli goli bona iga liakinire gose liagure amatuka maega ligo lindia kamentire liakea liamenta liakea lakini tukaje kuana na some of the circles ose stakeholders kwa rengura kwanera magori chinga nyingi sana kwa rengo taba ya momenta ya gakitika komenta o mane birro birio koranga abantu abange mbaite bakarolescence yogota menta ligoria gusena ka skuru chiafungiru obo mane mboli buna bono 90% yechi sako gose yechi gali chirase para obo mane mboli ngamba menta taligori chisako cha menta taligori obo mane njiwe kasako nonya chiwe kaisane ka twaligereti kwaita abantu barabara babo kole bintu buna bakorateki buna babwata machikabo lakini asobo mane buna baro Nairobi 1300 none skuru nere yansabete egari ngabatomera chigari gochioro chitalinke obo maana nabo bakanete 1300 amangana aliko nya skuru chiko fungwa omonto omenta ligo lino siringi 500 igoro ebinto birinkwarengera linga abantu basere korra penye yenga twensi igotobogoreti omosigo oyo twensi nabayibori inga mambi rero nabongo twale gari mambira njero mwapiria ndamenteruga buno na momentera rero so ekorranga abantu basere ko korengera bya yani birengera byasire korrana yaya abantu aba no tuliga twensi otubegete korotekemo bono nyoranga muntu tayo ore tayare ereko mentera abantu ligori aponomali mbiyamona sana sayo kongonto ruchenga ligori ya mafutandi ya betali komenda timedi sai elita nirengere sai elita nirengere elita ya manyokire sana
Rita ya rure chusi go mwako etire rita ya lenge 116 120 rita boni gate kali 180 tikali tiaga pound go kaiga sieke 200 rende 180 re bona iga una to kwa na iga actually na inde yere costly ase obogima bwa bona iga ne affected sana na kyo basombi ase sector yo basombi na kimwabere mo gokopu ne ekegera gwatebanga muraba mo commentary igori temetekero liria maftament temwamente taligori osina ori atigete ko baliria banyagara tisinini anya kwaroche na alirete sana na alenge chi radio ne chi TV ase TV ya ndisi TV ara ya mayabo na tebenga ga kekero to commenta akitoligereria percentage ya mabuta okoreki a commentero na into ga kitoyo tumeke commenta kiek commentary igori ndo mentero mabuta siringi 30 omentero mwananchi 500 na aina boku wate kari creator yao origerelinga ekera mabuta menta 30 pop according ne distance ngogenda ngwaroche na arwete pa example na nenga requestinga mukonyara town service ak moment pound o maana bakamente pound mukonyara gaki abanda bakogenda buna bono gochina Nakuru gochi Eldoret gochi Nairobi ak moment no nyasingi 100 chioka na bako na Mombasa ak moment no nya 200 chio so actually egento kelingo ranga abantu mba bakortek abantu mba ligireti ngaro na kia mabutara mente 30 pop asensa town service ndutumanya komendero mundo 50 ngateba ngake konyalikana 20 pop ose 10 pop na bachiko bachibesa efigire reasonable aso komendero mundo at once to basa komendero mundo efiga ose ne ya 50 pop oyo korugo se ngorugo se nsasuneka oso korugo mugonchoro omomentara 50 pop okonyoranga kwa mu affect njira yamo ose yinde so jichementa 20 boronge mafuta bunale 180 still na serikali na epura abara boronge na hindu na tora igatokonya gutema igo musuko cyabara musuko twanyora hindu boronge so nyasaye to gutigera kereka na sekera na koli ne gali koru keroka Masimba barante binga 70 nga oli ndi ka 70 actually na rete 50 bagande ya tukonya batebi chia biranga ndiche chike 70 tumetia sensemo yaona maftara achamente na ende momentali golia sensemo yefe Masimba keroka Masimba abu kwanza so gukora na nje no kujiseito wetara Masimba aenda ujacheki moino na ninche actually na ga kande nya check 70 shillings na kirankali para nya check na kana 70 but boniga gongwa kanemia Masimba ngorangu kwa na vale 70 lakini bado apiria mbara igwana mbara ika into agreement inga tigango tokoleki tigatorwe 70 that's why okora abantu abange bono yani nonyo no gutara kwa bere problem ondaje wate karam 70 times 2 140 otebanga ya tiga boranga boki rakirende 70 echo na kwaboria ama butantora amanyanga na chamente ostago cha komenda igo tokumeti na hande toganyiti ikiagera amabuta se komenda boniga nelio girira menta chigalime nelio girira menta chigalime ikiagera abantu mbago chiko igwana mo conductor igago chikomenda nere ligori no monteraba igo gochikonyora ngeliogi one gari ego chikoba yani bune egari ekoba bune eri ebuguretia barebie galime yani hakuna kuelewana na rano ene gari ndiga kiumbua egachikukwana 70 shillings na linete chialinge butukoiga nkaigwa bagukwana ngaya yatigachibe 70 kiumbu huma ene abantu abakurete galime ngakane chinjoke chia be galime bakamotebia ogotoikia omontara bakabatebia bono tigamba ikia bono tori gotoikia bono gotere ne gojeste ase gwatorusia omokonda kitagenda somontara bakamonyerana timatigenda bamonyeranete egali nane ngara ya toirenje tinkwane tigona kirete kire nganyana ki igotokwira ni gusonga bono botuko ngaki gustogo chakoba agirende egina kingorigere linche karonkorra chimatatu ekere fea ya mentire manyanga ne ryogeri komendega kala dia chama ninko nyorore nga mugaso na boli igori tatebe koru
korue town gochanya koe yarenge 50 lakini kego ikabotuko ba estimate ingi ko rali kere ikire botuko go select hours okonyora chigali chi comment FA Omanye to bosali bonde bwensi mbotuko bokoro na no mwe botuko omayete tasi wakoro bendera ya serikali kuruhusu gusa 12 ja marawo bono wikira abu chiabu ukipatikana wewe unafunja sheria aya bono ukipatikana unafanya kitu chochote kilikeko gecho muntu aineli chiko koreki okubuna so igonda gotenga botuko naro ngobera kon tasi wana na baturabi ngo barore nchira botuko mbayo abantu bakuru kubeka be count be kancho mbayo botukonjera bono nabonera nari nsashinde nga omuntu onera awika botuko nero horanga tigakole kende ikagero modo unmambika tena no bakobo iri na bibiti ngagirenda ikabotuko nando kubega cyaba bete botuke gari gotumika mafuta bange kubwa mukaso bona gina tengo musalio bonge igobo koraki igobo kolekana botuko eyo akora tomanyinga sector ya matatu na kyo bokoreri bwa beire bono gesali guriria mafuta limenda na kichi customer nchiro ronchi responded go save into na bitiga tako babona bya beire uchumi na kiere abantu nabo babona batebya umuntu awake sabu gakonyora saguchia tebetirreti igagutiga ebintu mbiro konyora bisugumeta abantu bona bone gasi umuntu akwende gasi no option wikagende umuntu gochika komoro omurire nyagitari nabara betagenda igakwe mukia beseria atomero omurwaire amatabi gorali itunda baba nyare bominto oset nyare betato minto gorali itunda ka kitinko nyara gokoraki tinko nyara goikabu ayigwe to bosombi mburabo boye kabisa okay ebirero ndage tonte bina ande no nayo moralia onte bie kenena ndi kwaroche obokima bogotoru na kega usiko tindara raro flat lakini matuka mageka bichire kireta geka ayugwete gali mengari gali me kwenda angabuna bone ruseye angalero bukimo botangani boikire ikagero monta aganyitenga tigafero baracha pande ndere chingo kechi toirere nyancha moboki obokima ntwanya kugenda yani ebintu biriyo bumaine biyasirire inga yani mbiri rasima asengenjo yaki 70 chumanyete asengenjo yaki 16% asengenjo yaki epura noere ebwatetero kera tariki erana mafute okaraki yakomenda pono basiriri ebintu ebinge basiriri kirachi nyinge ngalero omuntu ole galime onyata guchinya gitari agenda matanga gosaje kubwatie teni gosande gosabe loan yani bintu gete biri bitarenge byaka waida nabyo lero bibetirreti ngara kindi lero ngabeka abane galime ponsiga togende gukora nyale bo minto narwete Nairobi ekinege kone chinse cyo munda ko beke kirere ya singi sarasini akesimi amatembi yore angantu acha noche no chumi yabeire nolyo matebiga era yakongire twansi ku Nairobi gutugera tabigeri matanda bakurre conversation iyo sabarte iyo kwana ninkoyo kuomera na face to face iga bakuranira bono yamanya wikeranga chumi iranirense asesemo ya transportation ekiagera bantu mbayo ugo transfer kurwa ucha nona bamanyi nakarore bakaruri kirigorisia chishara bagenda naroko baru suso twakabairire okubuguria bamansai korususo abaichore gari bagotenga ero kirigoris yani omogoko no renge ekero chumi ya rengense ochumi ekererense ingana manyangano ni chifamily ngutwara chiro omogoko gete chifamily ikomenda chiro bwanja ni gete gwetero ochumi akorteki yani ochumi ye ekero ya beire buna bono ya salikirega manyangano nya nabantu mbale betanire gwetera mepenya kwa gakonyere gosono muhiri okende wakamutira gosene sukali ya 300 onyerero bumaene nga turi kumutira sukali eri gwetera ibintu byakongire ayino mubi I know move. Ngiyato etani ochumi. Ngiyato etani na mafuta. Kero eno nje maybe bana bana njera montreba. Abakonyara muswati minto gasogete gusinande. Abara arengere naki mumururi minto bana bana agurto boye iga nakabwate kenderero. Turijera montreba. Bono nabokora lesi mibombi. Ngakibona ngokora.
kurumambira amnyakire para yanyura mabuta chance maite squeeze gale wikali pambu ubo maina kwa chikotabuka ndimo chikotabuka ngamukaite koseneri buine kali kunyukwa makonda kitaka ndate konya kubarebe salia gali libusaba mabuta libusaba ikibona cyo bwate total collection ande yanyure libusaba ono mwanza kuligirira matigara bosa so nkoranga na mafuta to gokolera para tigali nyinge na mafuta gyo gokolera para kuchi Nairobi yoka I remember bwanja ena akabekera mafuta 2500 egali ya Nissan yaika Nairobi na ande yaika usi igono nyugetara kini sirikuwa kitambo sana hiyo Sahiri ngokobe. Amafuta boni ige Nissan ekunyu 12,000. Kwaenda koirana. 12,000. Ase nkonyorole kende ke kugotigarira. Na bego tigaria abokonyora lunch no nyano go cheru ngorra chiro. Ekorna soko endierori I remember by 10 na kabikira mafuta siringi 12,000 egali yaika Nairobi. Ande ya correct? Erori enene lakini bone gerori iyo ekobekwa mabuta 20 gutira nande goikana boranyu nande 15 goika tugetere nchine ntambe sana meaning inga uchumi ya Kenya ekuminyoka itigeto mwana nchi atambe sana atuendangi shambamba na uchumi wetu uchumi ekara atambe ntozo tigarete maya ekara kurigeria chama ni omonto bono imugetie loan ogwakanire gari loan na kiago anga kiago kori bintu bya yeri ndoeke ne loan yo kaga ste gwakana go se nkoikerania ari no na magani ari ya se familia asoyo matatu boli mono bobe onya tabu atinjerende matatu toka yategemea boniga service alone service gari and service what we call family needs wika ego feria segete lakini ekarongo ligere bono iga tindo chinga gari nere ra kole binde bionsi aso chumi ya bono iga ekiagera egari eye onye yekogacha go 3,000 daily chigali chinyinga boni gabona to kwana ige chigwa kana 110 per month alone chinyinge chira 110 akibekera no naro gwa kana no enemia toro chirende kuringana na ebesa begeto ubo maine ro nenkon no bekera 30 days times 3 that is 90,000 igongo rusiale 10 amentaria akane keke umuindi mundi ana itariki matengo akorta agreement tatagiti kumanya siku irete gari guchingio kubuguri aya molenda chibesia onya nemia omotienyi nereyo egari yo maito motienyi oyo kogorongo erere iswale nsingo bekore egari eye omotienyi oyo gokorore service ngo iterero iri gosenkabere tugwetinge program nere gabo so that's why no rigere rero eparaga gari nchiyo mono chinya chigali chinyi boniga ase wiki ase gusiengima ematatu nabera achaya magosetecha ba week I'm telling you but some days back ego konyora kire wiki egali enyinero we have a new vehicle in every route every week so okonyoranga ba month na botobwada chigali nonya isano chigali nonya isanemo chinya nonya nabantu mbaro boniga omuntu abwate besa nere lisirete elisireire agwetenga angana gore gari mbeke para ebese yenye gonchoka tinya kogenda ari bengi nanya gokoraki nanya konyerusi lakini gwetera akurine gari me otegerera enjere kondagite kuria mangana nendereba oikangora igosingisio mutu obaereria misini chiabo oteba mangane gari tigandara tiga asengenjo yaki igaroche amabuta bunachire eroni ekwaboria nabakwale basabe sieroni ekere gari yale kunywa amabuta siringi 8,500 mpaka Nairobi na ine Nissan bono twakwanira yaika Nairobi na nda yaikaga lakini orocha mafuta ya mentre aikire 12,000 mafuta itoro chiga menta pa 3,500 talibo yuko sinjana kole sabu yuko okay 3,000 yechi 500 times 30 days that is almost
105 ose kontari boyo Nabere. endo kenga 105 believe me nabere ige nasho munge gari yeye yagenda Nairobi amatuko 30 ayetache asomutenyi teko genda 30 times Nairobi ya yekiagera abasabiri bakoreke babira abake lakini manyanga at the end of the day ngo ndera matuka 30 chitiri butajiro chibage koreke bakegenda kintalinga asomutenyo August gose churai neche kora matuko 30 so ekero ogwake sabu eyo okonyorana chibese echi na chichacha gokonyo omonto oyo nere enchoyi egari yaye chibese echi chigocha gokonyo omonto oyo akane egari ebwango agore egari ende ari komondere bonde ari ke conduct ende ari ke rina marinde impaka nonya no uri okabera ari ase nyombe eri yowegokia omonto gakorre maragoba nere omwirire chuba banywa omonto gagurire egari gakurika abantu guchimaega abange bogokumia bono wetero uchumi yaberembe banta batari guchikurika nabarakorane negari eye aita atige biashara bya matatu gose nainda agora akamo nainda nya gokoraki ane gusugumana na karako kulingana nerenga ngakinda akore ebese nkonyimukia mbeke nyumba inchendie so nakina gotebelinga obo maine obo sabiri wiranirense Chigali nchiroro chiachire parking actually. Chinyinge chiogo kumia. Posongo lero marogoba. Turikonyora gario. Tali ya Nyamira, tali ya Migori, tali ya Kilgoris, tali ya Garoka. Chigali chikali kubaki gusa 11. Bono nchiro bono chia parking go completely. Frida. Insolvency. Eyalenge siringi 6,000 insurance boniga igere chiribu 10 eni insurance egari eje emanya gokorentera 3,000 per day omonto okoroma techiba chiko barua agoteba ngabaki okongo takari gotenenga aki akorentera chibesa gaki marogoba iga aki akorentera chibesa chiribu satokera lituko aki ngokaranyora chibesa chiria chibesa echi ekero gwansa gwake sabu otumeke calculator yago asencherere ngiya onye tumeke properly pesa teriaria lituko rikwara 3,000 omanya koruororo o ake sabu ya insurance ritukonga nirenga naboko nyole sabu nga insurance ngona ja 10,000 yagenda 30 days 30 days divided by 10 that is how much 30 days divided by 10. Yes, 30 divided by 10. 30 divided by 10. Yes. 3. That is 3. Igoru siringi 300 oro. 300. Ekero kwa rusiri 300 shillings. Chatiga ire ngo igwete. Chibe yasagete chatigira. Orusie tile. Amagora yane. Onya rusiri go se 200. Esabesi. Abuneri tukeli matega yakora 3 magora yane matachiga chibesi chatigira 2,000 amagora yane kera kwa rusiri okay omanya gocha bone sabesi eri tokoroka ngaki ogojenjie iri asege busi okay omanya gocha nga egari ngocha gojenjie yo iri ego sabe chiri burenga inye okay omanya koruoro na inde omanya ko 4,000 egari omate gochenjigwa baada ya siku 10 igoro pi baada ya siku 10 4 by 10 divided by 4 na ando manya kurusi na ande gosensiringi na ande 100 ngapi gose 500 abo Frida wategere basa omuindi nakora taki omuindi netarigia kanya kurigirerie kalenda egasi ya yenene ka torendere chigale kurumumbu nero no ikara staria akanya kurigirerie nga fulani tala yake ni kesho ogwakire simi obo maene oikaranse bira nagotebiri tukochibesa chiri ya renta ne problem chigari parking chire buna kwamboringa kwa igure bone sababu chigachiko chira parking ekero monda gwake sabu onyo le nto byarire ria kolire gokorere gari sabe skrege ntabe kire bakamagura magia the following day insurance yaera ande ubidi ali chiri bukome
Musigano ale para agote sasa ni aje kando kidogo, najua hii gari yako sasa, hii taa ya nyuma sioni kama inafanya vizuri, na eresa chindo ko ngoralisa kara wagende koti waguchiri bubere mambia ebo gokia etiaro pia elire eresa ari yako reki ya elire kwa manya konyora otakiri nande go 16,000 obo maana abo nojiga cyo chapa kiri kubona muntu ogenda ura mabati ichiri busato waga chaiga otebanga inchugo kworokereriga ogotainga ki tigatora tiga kaigo turari kichibesa gari okuboka no gokon kurwa bwase yachire okuboka no gokon so chigari jire parking no togokwana iga chigari njipakiri okongonto karire karenga abaibori ngokoma barenga abana babo goche school gosiri school chia bungiro bacha baboye kona iga ngake bintu bire omanyete omoiboria nawe tenga bwanjani bwasire bwetrocho omayete omoibori gochikoyo mwana kuri school hata wewe mtoto anafurahia sana noroche no enaye kero chikoyo mwana okuri school unafurahia pia huo ndio ukweli wa mambo lakini ngikiagerete pono iga abaibori ange 70% obo maene patari kogana kuya bana chibese chiwata bajamentre chikwaruka 70 ikiagera omuntu agwake sabunga omwana one igakale gosoma rapori omwana one agakale gosoma tengecha ali kabukateti omwana one agakale gose nore tipisi ali naroko tumeke naroko twagajirire 250 omanyete 200 pass inisa ni 250 believe me abere igo na endie pass uchinaro kama tukamangi Nairobi 200 poniga naroko siringi 600 obeke 600 iga baera liga bande buyu umwana uri nagota chekerogo aikaranse kerogo 600 chiae na 600 chiao that is 600 times 3 1800 mwana yago soge supermarket bune kawaidere akule kaura kwa 500 kao chabire libumbiri okuno kumwoyiwe weka dagete bono ngotebi egendo kiagerete abaiburi aba batari kogenda kuya abana omanya koruororo unanje no maana aroyo ne ngo mungena na modenga ya unachua nitakutumia kila kitu nataka ukuja mpaka ukumbuke mkate ya nani hata ile juice ya last time ulete so omuibori omanya gwake sabunga ndatuma 627 omwana utawe kamuye obo maana omutumira 627 otumira mwalimu echi okorusi nche amento mete squeeze nche katati agiro konya twana 27 euro je agikura mpesa ya chite manyanga mbono ya ite konya resa kali kanyamenda kanya sato konya bono yamanya goika omwiburi wake sabunga tigamutumire 630 echo achere na ndo momento 200 igoro omwana uri ogokaiga ogokota nganacho mate nganacho fate nganacho anko ametuma 200 nawe umetumiwa ngapi hata mimi unajua nimetumiwa 200 abana babono abagoja alese kangumu bagoja baininete kabiri panga chimondi chiche igore iru na chipusi eche kap baso egalime paka na miasta kali chipusia ye kilomita isa no ligali achire buyege konya gutara buyega karara kata burunga wewe unashika wapi bubarajo unashika wapi karoka so unashika wapi migori katurwa kaso bono okonyore kobero muiburi encherende igago safe maito safety toro 100 omwana gocha kuri chibese echi na inde mpaka goreki aira ne skuru nchengo pongesa abaibori kake okuyo omwana number 1 security number 2 omwana ngogokare obwanjani lakini nyasaye nero orendete para okuyo omwana kuri skuru egente kene no mwana asoe galime nonya naye no tokororo ekente kene no soe galime nchengo tebanga nande ogotacha kuri maybe batari gocha kuboya isachine nago tengo save bare unanja bono yone na amboli musondenga ngakioro cho gocha kongwe ngamotebi maite na gete sabu ya fe iyo ningotomero gore na ngitaberi takomanyanga takomanye sabu ira mwakire tena musio ndamutomera 200
ne feria ya kawaida kubwa ngogenda nande ngiche nande boneka muri nerega soire supermarket mu matari atangaine sechinde ngoikara ase getogutiga watanga no rumaega maega kwa manya kanyoro bugire ko ekeki eri bono ya 790 umaye to ira ni mugati toro cha agupimanga musio bugire mugati obugire ya sawata biasere bakoraki biasere kwaera manya wiko bugure sencrips chiri kwa manya biasere biasere bakoraki wake saunga 90 sodalia 120 wanaje shabire 210 manya usukake bugure mugento gete nande gosene bukiri buri bwa 60 ibindi byakire 270 wachaka ririyo kirete okare counter wono konya kwake sabunga tuta nini kwa manya konyore keki kwe mesa yoro aye akia wakora unajua hii keki ni ile mbaya hii hii ni mzuri tu wacha tuchukue hiyo matabono tokoirania wakara kibesa ona bibionsi ngwa obo maene bibionsi ne bitango asogo chukoya abana baito kuru skuru lakini amwe buri kabo kirasabira nyasaye ka tomero mwalimu efea umwalimu nere babe fea na barabugo bali gikigali kingiya babeka abana baito kakitiga abana to kwanyerera ikori rito umwana atire ngore gutira birango aduna wono birororo abitengera gukiboraria omoteyo supermarket mambi kwisha maneno Nitacha maniora watra utrasoso butumuko kego to koira nanto chigosanga mange bya mano sana umwanchi muri beta seni kiandizi TV ani gotoga nitagosanga no munyakirgo asensemeria matatu wakaza association kuriga soro ngorwa gusi yokongo moso yogenda gotumanya mange ase sector yo bosombi umwanchi muri tetrasoso mutumuko mukego to skato nyegera koira ntrasege kekero bosio elinde togenda gosanga amange. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisi Nebwate birenko vigoro byobokoreri asobobwenia egati yobokoreri babwate ngamona in and out patient MCH clinic gose maternity nabogokora consultation mbabwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis kubwenia bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinjira au chugwakanira egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali bagutumia NHIF tibali gwakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batarera asenyegetari yabo ya Ram Hospital iywerangye nekigambirukia Kisi Low Codes gose bakiresimi ase namba enoti sano nebire enoti sano ibere isato kianda ibere isano neisato kianda Ram Hospital Kisi, health first and health always. Omuremi egiata company ya Sidco nigigo kumanya iguru yichimbusuro babwate echo chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa egatiye chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobonene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebrenko byense gosibye iguru byembura omusioye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyiregwa numubera nige bwate ekemba egetambe ekyukibwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase
keyemo niguragese chigunia egatie 53 kwike 53 chichikiro emerongo kianda. Ase kampani ya Sidco nigo togokora utafiti ye chimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obotati boisaine chimbusuro echi naochire ase chi agrovet echuchire ang'enaye gosoa kesimi ase namba enoti 52 enoti 54 enoti 3 ibere yemo enoti kianda gose enoti 52 ibere isano isano kianda isato enoti. Sidco, the African Seed Company. Migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yeligesalinene. Spexels Opticians abubale si kliniki kia gudika imeyo muchukisi mkuru wabare bokoreli ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boiga setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaito yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire aseke nyorukiao ekiotagete utumanye asobwango mono abwonda isi veke nambeye asese miao enoti 52 inya isano nemo ibere isano na ibere eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo. Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Ekerole asumu chibuo gembo nechise muchietana ine eduka ya Mark Electricals Wholesale yere registered contractor nigeko ni achi floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi cha wiring cable dropping cables ni chindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibuogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Usoba keresime ase namba enoti 52 ibere isato eyemo kianda isano inye gose enoti 52 ibere ibere maragatato eyemo isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imeyumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yokurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yaito
tutoko make sure nga twapimira omurwaire buya twakorere diagnosis Boigo, mbabwato bokoreri bonde, buna general consultation, okorengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonge. So nakitokera umuntu akiro bisito toko make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora marwe itogutumia amaryo ga kawaida aitogotera tukuruga conventional medicine twatumia amaryogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamanya gutumia amaryogo akurukunga herbal medicine notore enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Walfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa kimatatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible cinga kiceri cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurira y'ubusera bwo Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugongurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chisage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Biyamana sana mwanche mulie beta seni kia Ndizi TV na endengo kualigania sense mende chinga kitani gusanga imiyomuro bile wense obonchelia asege stogende kwanira igoro ye sector yobosombi togende gusanga no munyakirugo okongo muse korwega soro gongorwa gusi mwanche mulie nabakanda gutobwati sense mo chiche mitandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital na biga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News. Nindo chimbara bagenda kubwati umurobelyo Finley Momanyi korwa nyamaya Omolo Shop agataba wale no murugyoye Purity komo ikyaba bambye mano sana Moses Omwenga agataba ningade tuned in korwa chinsemo chichi yakeroka Edwin Machabe korwa skimu chepungombe goma borabu koganeli abayigali tukoliya onsaligo begi Helen Nyaboke Muruyo Yukabeti Bochere omwana wa Bella Nyaboke Fred Nyandika Musima Joshua Onsongo na abandi akobaganeli ngali tukoliya Nancy Kwambuka wamagi akotebanga ako tuned in MC Maranga Jonte akoteba ningagende tukubwati umurubiri kurwaschinsemo chirichi yake birigombye mono sana chema ntatebingo nakimugende tukubwatira naso kwene kyobo koleri ubya sector ya matatu kigasoro gongorwa gusi obakarari obuya na ugotakiria sekende yons lakini ase sector ya matatu ikagara naonde
nambe yemo bokorori byo bogochaka kurwa se omanyene egari manyene egari se ko omonto romorefi egari ne conductor romorefi abantu abakobandure ko be problem lakini abanyene chigari abange babe squeezing orra n'abantu bagwete nyasaye nabarabwo konyoranga naenda bakonyora abantu abaya maybe batali abarebi mayete igotalinga na maru narama yani minute ngase mangana yo bogendia amarua taliko swana na bogendia ndos ekero muntu yekire stage anyore ne ground na kero kyo ngere conducive na keko ba conducive onyorenga tambe yemo amantu bari bakobanga stage clerks bakorukweke gusia manamba onyorenga na barabwo mbatindeti bono abapirekara bagocha mbakonguswa abapirekara bagocha mbali kuramwa mwapiri agosoye galime paisana buyaiga ateko bure excess abantu omontera bakwende gali buyaigo atatindeti akonya kuyumba yumbie gali akonya none gali yabapiri abareirimi asengenjo yani abale comfortable okay bono obuna buo obokorori obo ensemo eyemo yobokorori obuya nensemende kwanyoranga chigali echicheito isachinde na chiro chongo genda chirengo kipuchire time ngakigali kuri stage montago chegalime obero 3 hours egali yamanywansa kokoraki kolengereria se kokoraki asego chucha bono bono for example kuri Nairobi maite Nairobi timaitinga kani ngoranye gambere stage area country pass yani ilinere chande tabantu yani okaganga tali Kenya omuntu agochobe kwegalime kwa lazima nando obe kwegali gete eyatatagiti kwa lazima nando ganyigo kwa lazima bortari bokora liyo buyabaro lakini ntukoro gusika iga ntotagiti tabieria koreki echicha ntotogotebanga egali ekogenda etago ekona nero egali ekogenda Omabei nero egali ekogenda Kisumu nero Eldoret the same Busia Kericho whatever chiruti chionsi ipi okonyoranga ntobangete kiregali ase kobogoro na bano kwa remero bele na be kali stage byanga tigango chirani chibekuga abantu bakaramika lakini enambe nyinge 90% ya supportinga egende kimbu yakire egali kogenda sekete tiganto bamanya no ekorteki no ira sekete eline nenchirende naende yabakarali obuya osikuru stage alia amatuka magega abantu mbalengalia omonto agocha abamuragete timaitena kindabaroke musio bibago bantu bali squeeze no rigire mbayo mono nasengenjo yake obongani bonya satoire nasengenjo yake no kubwaterana abantu balia bagasendu ngora rero omonto yokuru musigalia oiberwa omonto rarare gokora omonto akuru omonto omusigari stage manye no omonto kumubeke galime lakini bali bakachire no musigo bagenda pi bantu bali omaito bumaene no mbwatesia bantu bali bumaene nga mbakete mbakoera pi lakini mbakete at least mbakete ase ndatebe nga asasirimia erengia na inde bono obumaene mboli na einande na erenjirinde yobokoreri obuya nobokoreri bondo obuya nekero chisegi chitaiyo egarime onya chisiringi 10 chaborero mwapiria obumaene tali na nesegi ekobegarime igeta keiri mwaigwana ande konda gitesa bichibese garime na masikani omanyete chisiringi 10 chiboro mwapiria okonyoro mwapiri na rolense monga tiangunda aranga kya okora onjangunda momentere bono naro chikobora 10 nande naro konyoro ruete chirigwatagete nande naro konyoro ruete buya mono kwetani buno takorteki otamanyete bono nainde ekarori ogirtari galime nga tenenie gali mongino yaike ebintu buna biria
ntotagetonya nokubwa tobwaterane twensi na serikali yaito ebinto biria bisire tonyore obokoreri obuya obwatebire ng'a mbua amatiki tobwate n'abapiri ase okorenta obokoreri obuya obwo nabo totagete obokoreri obuya. Chairman timetia ensensemo yebinyugo byogotindia mwaene kirigari ase staging abantu mbayo bakonia nechinterebekera chigosoaga ali mbali gocha batindete ebinyugwa nchetimbwati ngurumo nasesemo yebinyugwa lakini mbwata chinguru chogokura aba ekiagera amaruaya ocho maite nachieterimo I remember there's a time naimogetie ekuperi eri abana bale kubeka besukuru kanyora abana besukuru yemo babekire nande ngonya goteba bindu mwarimu yo begendeki bakabono babekire gendo kiria batindire barenga abana 18 nkarira toka abana bane nanyora batindete iga inginale gocha gokora nale kumukike boko ngako mwana one biboko so egendeki gekangecha ngaimukia twaina imogetia abana abo karna kora ngababeke galimi bakagenda bake skuru yabo kera bake skuru yabo ngaki inginyorete lakini amusho abana mbaye skuru mbakorete yo kali university na chete yo kali unye kuperi ayembu yakali patrende mbaye skuru boniga bayigete skuru ahenda bakanda korasi miso mwalimu sasa bajabo tuko bakamatengo duko tuli engurwe botuko otuko bwo orobolrenda bana gurwe town yali noroje buna twa ba nyagate wichikali bagada bangana mbona twa majiri kwa kwiboke stage karara to angora ne ngurwe toraria esengenjo ya obolebi bwarengo bonge skuru ejo so amaruai egente kinga keimokia I remember akira police ngio matomosi asiandebet umefanya vizuri sana ai hii yote inauzwa kama ndio hii yote inauzwa sasa hii ndio inaitwa kuberi hii ndio inaitwa kuberi sasa ile kitu tutafanya tutachukua mahali kunaitwa ile mapala ya serikali na kutoka kasi lab chemist not lab chemist iko Kisumu baada ya miezi mitatu nitakwambia niko na namba yako chairman nitakupigia simu waende wapime wapate ya kwamba hii kitu ukweli kabisa inadhuru afya ya mwananchi so nitakwambia nikakuwa moyo kaya na expectinga iga next iga kombolina umuntu yore koni kuberi yore koni abana besukuru ngaya korteki ngayale tumunyoke tumubugate n'abasikari aba agende koti akwe fine kakwira na kurwaria takwana ri mwana sukuru gendo keri igara onari abagaka abonari ababande babonchokana na bense uchiabu lakini bono egatokana ngakuo moyo nga igona ende kuperieje meipige gancheire bono ngatigara nande nkabwa at the same time ngawanga igo muntu nabarangire koti ambuye nayo nje mbwata mugoso na chire kubwate ndagera are you getting so ngatigana ngaratiga mangane kupele lakini asobo maene amaru stage tabujiti osakora unabona abana beskuru bachite igoro kakio yotindete no mochi taroria ke bachakagora kurugwa ni sensibility tayo nsaria ikiagera unabona na nekaro timu yana ya security ya stage yale konya ko sabana iganga dina chigarime abangi nambara ali babere njira konya goetana na nakirete igatu konya gonchokana na ngora igo anya naikasegete natenna nkaraba subati ababere bakoramikana n'abantu bakonie changa nkamanyanga bono oikabaramike mwezi bikonya bigonya na 2020 omongino yarosoga na siringi 1700 yarobeka iga ona gwakane kiombe takumanyanga okoseiro mwana uria so abangina aba oyo mena matebeti nsaringa no anje togochangire obo maeno tige biasale byamaru
ekene gankaneti antebeti nga chairman kwanza ninkomanyete kamotebi nchendero nakomanya omong'ina oyo tiagotae ng'ana omanyete agante yae ninkomanyete manya igo rituko ngotika konia amarwa ngocha gocha nkorigie ngotebi ndate gochenchia ebiasara lakini asiboniga abana natigere tu goseng'aki akabara abana frida akabara abana bakaba abange nandi bomaene nkabwata iga kateba ng'a kweli ikobona changene kabwate chibesa onye gakari gukosomia abana babonzi pi oli changene gakorda ne kabwate chibesa nkamote intwale kuguchangira abantu bakambwate cia stage ime bagateba ebone ntokora chamani angobegete pesa niaria tomuchangire buna gwatebire ari chibesa cyo chimuke ebieka oire bakamuinaria omugorere ebintu ebigwatebire omubekere mesa gana nenkori bage stage ga ngomigereriga okoreki obe gukora ebintu byagwega omong'ina oli gandebetiga ekero ndaga nikotika konia amarwa ninche nkori ninkomanyete ni mata senchero rambo nkamate yango namba yane bana yesimi agande ni manyete nchera nakonyore igo mbamanyete nga olina rogotopinga igo mbatomanyete so ngachanga tebana asingi nchama ruoni gakeire mali stage ime otherwise kwanza kabisa tunashukuru Mungu mata kwa kania marua na nabagambe babegete kerauni ngaria abanda abagotema pako omonto otebanga obogambi bono ngotika ngende na osa otarepia mbero lakini kitu atema tukabwatirana nashukuru yes aha buna bono iga uchumie kongete chairman timeti ngakimoko bwatirana ino nabantu nyene bechigali nabakori emirimo abaiga ometera bora aboke umna twatebe bintu byakanire ayibo monyene gali kagoteba ngaya yatigera arara nakimoko bwatirana gabo nabekorara ekegere ganero gorete ande gatebire rare gekorara abutinta getigo tebanga nkubwaterana turaso korara kasenero gorete gari egari ne yaye nona eri kwale ngomoke eng'ombe ya mamo mino yalinge oyimugete ne chagi na macha ali amolero ochikonye siara chimbera igoye kame mamo mina gotebiga eng'ombe yane rero ngemori agoke boro gotigera igo rende na bekorara gari ya gatebera re gari de korara like boko batera na sense moye chimbwa chintereba erinde mba koro bosalia mba sali no ne gari yo monyene akina tebali tangani biana monyene gari ero korali tangen kabisa sorry omanyene gari intu para ige biongozi totara manyene gari yagoriru omanyene gari nero manyete ne family yaye pachete Mombasa bakagore gari na ende buna barenchira gocha hawa nyasaye mbiya mono asokora ende gari tokonye toike buya na ende nonya no montara bugutware gari tomobekira sambokao omontara batuji ko gari yo monene nayo mumanyete togutinga mbarwa ma to montara baji ko gari bahiro montara bo miye gari ntubono gatia otocha kubwatana nere ekero twanyorenga tari kwegwe ntago koreki agotebiwa abuno to twabwatirana totebi ngomero bilimo birimo kubeka na serikali ya county ya Kisii asoko eneki obokoreri ubiasi sekta ya matatu emero bili kwanza tutaraikera soko beka pamoja county nebwate amachiko amanyekaine buna chipailos lichiko ririko gosiba bila kupingwa na ririko rugwepa ero madre chiko ri county rolio turikwayo na rolio ngwakoreke nani na betigarta gokoreki enege na betigarta ko bayo so na intunare na intu ayeto tobegete una itu ateba torama stage tubuga stage tonywa stage tokoreke bona machikaya SIDA ya county government ne SIDA ya matatu sector yamanya konyoranga machikaya onsingo konyale yagera tocha pamoja good example omo gafana tubwate bono iga His Excellency okoranga tali gotiga sector ndesiko actually
abantu mbale babwata amachaya sa abantu bamatatu aitalinete egari nsachinde karalinge skuru era akagoserwa bono konyora bwate egintu kiria gosaka bugerio monterabo matatu ega eoni akamateng'eta igoro abwate egintu kiria abantu abu nababi lakini bono akaro kurigerera mugabano ori ito yo his excellence Alati na kwananga Rosia e committee abantu bane saba na inu abaino moros kurora bumokoros lakini njina abaire abantu bane saba umaina na utwaje tukaikaransa buyeiga tukaronsi e committee e body tukaikaransa tukubwatirana inna kitokubwatirana nambe yemo una bano soko ile diskuru chabunge tu latest example ndarwe ase partnership yaito ne county ne ringa elisukuru chabunge twe obo maene mpolinga we work together kosenda abana muskali noara security bana no bara kero musigo sirire muskali noara omurabali bana no bakarteki no bara bono gatokuna kukubwatirana se sector ya matatu kagara serikali ntoko bwatirana tuwakanati stika ye county ye county so serikali ntoko bwatirana tubekana mu butakigali instead into toraba beke ekyagaro shuru yaito nera bakubekira mafuta buna bo maene into tole employer yaki ya serikali so serikali gemanta kumanyanga abantu aba nabo bale bagwakana usuru wa story ebanta ko make sure nga abantu abambale ndiri abantu abambanya nyaswa abantu abibirru byabo twatega rukengima so that twanyoranga ntubwate astogotalira ose ntubwate kento togotamiranga kumnyakana tone serikali yani tunasonga mbele pamoja Biamona sana. Chama nikigerando che ebiro bito byatonyo likigima na bukoro baseme bwa bocha saba onchire bali bata. Anemono chinga kechiga chirusa ni maite abantu maite mbale nerango sana yo kuminyoka goika bwango gopiki gosekora arosi e faida eride bali pishe go chimaega ga karungo baseme bwa bo moelio. Manyete mutakafiote ukosafiote. Toba sagoteba nga tigori cafe korwa se chibesa chiasirete te konyarekana alia se gwa kenyorera kebwateroro umuntu kogendie matatu umuntu kogendie gari uri okoigwa umuntu bweke busionda gerete egari tetagetiaraka ekerore para konyororo umuntu na otete ko bateke gari bobe aye mweli bagagende to musiekera umuntu yo gataka kongo batek ku wrong side tigamugase aye chali abantu bali abogoleti mutige kyage gatakoretiki era tarochi nyasaye byekora mukonye nainde nayo munyene noine karo ko bateki gari nambe ye mororanga egari yo ko bateki nebwate chinguru bune chiao Kiagere karo ko bateke gari manyange gari eye iyago igekwenda bwangake kubwahiria. Number 2 ekaro ko bateke gari manyanga ko bateke gari asatali ekona iguru. Number 3 ekaro ko bateke gari manyanga ko bateke gari ase bitongo bitakotiki bitari. Etara chate basa gokoraki tetoka mutu ekaro ko bateke gari. Asa ina bakare clear 2 kilometers or 3 kilometers ahead to basa ko bateke gari asedara chekorteki asedara chire to basa ko mnyeke gari okoli kichibasa chire mutu utamanyite aba abiriaba tali chibaho chibekire nsota ebiri ngakora bwango nigo ko mnyoka opatishe obuna bwo maene aba abiri barabao bali banacheire gari okatomera chibesa okabeko mubuko abuna bwo guchikuya nainde ngikaraga ro mnyoke ekiagara chibesa mubuko chikorteki mubuko chire bono ayoko mnyoka ochikubuguri mutu muntu tarochi nayo konyora ligoso egari eria ekero ya umire ero ne bwate insurance omanyane gari agocha anyore gari ya police agenda akoreki aenda nyirusi ororo anyire ro sigwe ayo ni guchuma sanane akintu tagetia yonsi ekero ko gendie gari ya upara tema sana abantu bogoleti mbaganyire marogoba
abantu obugoleti marogo babaganyira akavuko kali ka 20 gusega 10 abukato omugati amakweli nakorteki na leo lakini ntobasa konyora twaletera amakweli yande akorokwa mu basukano nachi conductor cheito chiri asepara tigana mbe yemo tababanda basafi asegari megaki tena mbende ekero ole garime manyanga abantu abale mabonsi ipi mbarengaini kero monto naboka kurumwaye naende kero monto nabwate obongo bwaye tiga kubabeka enchera etali engia that is why oroche serikali etaite kwarengereri amangana matatu mononga na kiego kora ntutagiti tonyago chokose serikali wetera ayekonda gitamepia gosoe galime ayabona gote ni nali gusangiri chibesa oroche naye mwanzo naye mwisho no abanda bale mana bo mwanzo tena mwisho babemba abera galima tugwakanga inganga chibesa kurwabo so baebereri nane mambe bawo konyora bate bayaya muse ko no muya mumuroye conduct no muya agiti kandi negari yaye ime so chitabichingi ya kwachumura ane munyara machike bibiri naro mwabwatia hena mutabwatia onsinde mukubwati make maita kubwatia machike bibiri no nyana 5 lia steli gocha kubwatia bibiri machike bibiri 6 lia sabeli gokoraki eli gocha ngora tiga gutubuta machiko ya serikali yonsi pi watu buta machiko ya kemiro yonsi pi watu buta machiko ya bibiri yonsi pi bona yakwa manyako mukia ya ukwalenta asemiremo yago te ko work igora nyorenga waserri binte binge bya mambi ambia mono sana chairman asoba semi bwabo kurende ngate ngana te twasikere isko ndoko kolero morobeli yako natebire mbia mono na inde TV and TV mbia mono asokonyora sekta ya matatu kuno nago tebia sekta ya matatu tia kagambiruria lakini njenkoranga siku hizi ngomachere gutwara morobeli moke wetera ni gwato burai bwaye nonya nturugwikira bonsi sorry nonya nturugwikira bonsi nonya bonsi bayo ba tali bonsi bago to recognize onda nara okorra buna bana mepinde gusana ma chairman onda nara watabanje ntamwagirite kure na manyoro turojirende bono challenges chiracho nchira senseye lakini rende gonda batebinga uganjani obanene tigaboroke na inde nari gusabanga montonde obwate birengeri libinde araga niko konya sekta ya matatu nchena onde montondo obwato basemi bonde oraga niko semi matatu nchena onde korangiria abantu ba matatu igonko barangiri bacha seta kekeyemo montondo igwete ora cheno no kubasabira basabire nonya no murandi yo igwete na kiale biya nyore abantu ba matatu basabire ntuna otore ninchwe nonya nonde otagete gose na advice ngakiako goregari na kiago koraki ntuna otokorteki ntuna otore emereme ine yaito nero togokora na inde ngorango to ngomachitoro gutwara experience turago semi aitotige usokore ibona mbia mono sana chairman asugikana na studio na bigo gusangana into mbia mono sana mwanchi mulire kwa biri gusangana into ikabona igato ikiromo ile no gosemere kwa na kwa biri kwemanya mange wetero munyakero go sekteri ya matatu gigasoro ngorwa gusi mwanchi mulire gwikira buno to gwikira mwele wo morobili bili tukolera tumira ne weekend asitora sange asubwa media tara ne Frida Kerubo twara obuligiriria borubia